jemaat yang dikasihi dalam Yesus Kristus, kita puji Tuhan, bersyukur pada Tuhan pada pagi ini, di mana kita dapat datang semula berkumpul dalam bentuk yang baru, yaitu di dalam online, dimanapun kita berada, ya, baik yang di rumah, baik yang di tempat kerja, baik yang bersendirian di mana-mana. Mari kita sama-sama siapkan diri kita pada pagi ini, karena kita datang di depan Tuhan dengan penuh pengucapan syukur dan berterima kasih kepada Dia dalam banyak aspek. Jadi ada suatu perkara yang indah, kita dapat memuji Tuhan. Dalam pun keadaan yang baru ini kita berkebaktian. Jadi saudara-saudari, saya menyambut kamu pada pagi ini mengikuti kebaktian pelayanan Bahasa Malaysia Saint Mary pada pagi ini. Ya, sesuai dengan musim Kristen kita pada hari ini, yaitu ini Ahad adalah hari orang-orang kudus ataupun All Saint Days pada hari ini, di mana kita mengingati orang-orang kudus yang telah balik kepada Tuhan terlebih dahulu daripada kita, merayakan kehidupan mereka sewaktu mereka berada dengan kita di bumi ini melayani Tuhan. Jadi mari kita menyiapkan hati kita supaya kita juga suatu hari nanti akan berjumpa dengan mereka. Oke, jadi pada pagi ini saudara, Ahad kita mengikuti mereka, bersesuaian juga dengan Ahad keempat sebelum Advent, Ahad ini. Jadi kita sudah semakin hari semakin mendekat kepada Advent ataupun Christmas, kedatangan Tuhan Yesus yang pertama kali. Jadi mari kita mengingatkan hari ini adalah Ahad yang keempat sebelum Advent. Jadi sebelum kita mulakan ibadah kita pada pagi ini, mari kita baca ayat permulaan kita pada pagi ini yang terdapat di dalam surat Paulus kepada gereja di Efesus, pasal yang ke-6 ayat yang ke-11. Begini bunyi firman Tuhan. Kenakanlah seluruh perlengkapan senjata Allah, supaya kamu dapat bertahan melawan tipu muslihat iblis. Benar saudara, ya, kita sedang hidup di hari-hari yang jahat. Caranya ataupun bentuknya musuh kita adalah sungguh luar biasa. Tetapi cara kita untuk mengalahkan musuh kita dengan segala tipu muslihatnya adalah dengan mengenakan seluruh perlengkapan senjata Allah. Ya, kita tidak akan berani melangkah melawan musuh tanpa senjata yang Allah telah berikan kepada kita. Jadi saudara, mari kita siapkan diri kita berdoa dulu. Tuhan, Bapa kami di sorga, di dalam cara yang baru, dalam bentuk yang baru, dalam norma yang baru, kami datang bersama-sama mengucap syukur dan beribadah kepada Engkau di dalam online. Walaupun kami tidak duduk di dalam satu gedung gereja beramai-ramai seperti biasanya, tetapi kami sedang beribadah masing-masing berjauhan di dalam rumah kami ataupun di mana-mana kami berada, tetapi kami sedang di dalam naungan pimpinan dan kehadiran-Mu. Dimanapun kami sedang berada pada pagi ini Bapa, Engkau ada di tengah-tengah kami. Tuhan, kami datang bawa segala pujian, syukur, terima kasih, hormat kami kepada Engkau, sebab Engkau layak dipuji. Engkaulah Tuhan kami. Oleh itu Tuhan, kami serahkan seluruh ibadah kami pada pagi ini dalam tangan-Mu. Walaupun semua videonya direkam terlebih dahulu, tetapi biarlah itu menjadi berkat bagi kami pada pagi ini. Terima kasih Bapa di surga. Serahkan diri kami dalam tangan-Mu. Di dalam nama anak Ibu-Mu Yesus Kristus kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Oke jemaat, mari kita respon dan berdiri bersama-sama. Mari kita sama-sama memuji Tuhan dengan puji-pujian. Shalom. Mari kita sama-sama meninggikan nama Tuhan. Kita naikkan syukur kita kepada Tuhan. Haleluya. Kasih yang begitu besar.
Kau beri dan kini hanya untukmu. Sekali lagi katakan, kasih yang begitu besar, lebih kuat dari dosa, kasih yang menemukanku, selamatkan dan pulihkanku. Ku naikkan syukurku, ku takkan berhenti memuji, meninggikan namamu selalu, menari, memuliakanmu. Dibebaskan, dibangkitkan, hidup yang kau beri dan kini hanya untukmu. Haleluya Tuhan. Ku naikkan syukurku, ku naikkan syukurku. Mari sama-sama berikan sorak-sorai bagi Tuhan. Ku tak akan berhenti memuji, meninggikan namamu selalu, menari, memuliakanmu. Dibebaskan, dibangkitkan, hidup yang kau beri dan kini hanya untukmu. Ku takkan berhenti memuji, meninggikan namamu selalu, menari, memuliakanmu. Dibebaskan, dibangkitkan, hidup yang kau beri dan kini hanya untukmu. Hidup yang kau beri dan kini hanya untukmu. Haleluya. Haleluya Tuhan. Kami ingin mempersembahkan tubuh, jiwa dan roh kami ke dalam tangan Engkau Tuhan. Hanya kepadamu Tuhan kami sembah. Engkau adalah Bapa kami yang kudus. Haleluya. Bapa, persembahkan tubuhku sebagai persembahan yang hidup, kudus, dan yang berkenan padamu, sebagai ibadah yang sejati. Ku sembah Kau, Tuhan. Ku sembah Kau, Tuhan. Ku serahkan hidupku
dan roh kami. Haleluya Tuhan. Haleluya Tuhan. Wahyu pasal 2 ayat 12 hingga 17 kepada jemaat di Pergamus. Ayat 12, dan tuliskanlah kepada malaikat jemaat di Pergamus, inilah firman Dia yang memakai pedang yang tajam dan bermata dua. Aku tahu di mana engkau diam, yaitu di sana di tempat takhta iblis, dan engkau berpegang kepada namaku, dan engkau tidak menyangkal imanmu kepadaku. Juga tidak pada zaman Antipas, saksiku yang setia kepadaku, yang dibunuh di hadapan kamu di mana iblis diam. Tetapi aku mempunyai beberapa keberatan terhadap engkau. Di antaramu ada beberapa orang yang menganut ajaran Bilam, yang memberi nasihat kepada Balak untuk menyesatkan orang Israel, supaya mereka makan persembahan berhala dan membuat zina. Demikian juga ada padamu orang-orang yang berpegang kepada ajaran pengikut Nikolas. Sebab itu, bertobatlah, jika tidak demikian aku akan segera datang kepadamu dan aku akan memerangi mereka dengan pedang yang di mulutku ini. Ayat 17, siapa bertelinga, hendaklah ia mendengarkan apa yang dikatakan Roh kepada jemaat-jemaat. Barang siapa menang, kepadanya akan kuberikan dari mana yang tersembunyi, dan aku akan mengaruniakan kepadanya batu putih yang di atasnya tertulis nama baru, yang tidak diketahui oleh siapapun selain oleh yang menerimanya. Demikianlah firman Tuhan. Firman Tuhan diambil dari Roma pasal 12 ayat 1 hingga 2. Ayat 1. Saudara-saudaraku, karena Allah sangat baik kepada kita, aku mengesah kamu supaya mempersembahkan diri sebagai suatu korban yang hidup, yang khas untuk Allah, dan yang menyenangkan hatinya. Demikianlah seharusnya kamu beribadat kepada Allah. Ayat 2. Janganlah ikut kebiasaan dunia, tetapi biarlah Allah membaharui cara kamu berpikir, sehingga kamu dapat mengetahui kehendak Allah, yaitu apa yang baik dan yang menyenangkan hatinya, serta yang sempurna. Inilah firman Tuhan. Salam dan selamat pagi saudara di dalam Kristus, baik di mana juga Anda berada pada ketika ini. Kita sedang beribadah secara online melalui media sosial yang Anda ikuti, mungkin daripada Facebook dan ataupun daripada YouTube, dan juga mungkin saudara semua sekarang sedang berkumpul beribadah bersama keluarga ataupun seorang. Jadi marilah kita sama menumpukan ibadah kita pada pagi ini kepada Tuhan. Jadi pagi ini kita belajar dari surat kepada jemaat di Pergamus, yaitu petikan daripada 2 Wahyu pasal 13 hingga pasal 2 ayat 13, 12 hingga ayat yang ke-17. Minggu lepas kita sudah belajar tentang firman atau tentang surat yang telah dikirim oleh Dia, oleh Kristus kepada jemaat di Efesus dan juga ke jemaat di Smyrna. Jadi seperti surat-surat yang lepas kepada jemaah di Pergamus juga, pengirim surat ini memperkenalkan diri dia sebagai Dia yang memiliki pedang bermata dua dalam ayat yang ke-12. Jadi kita tahu pedang kalau menurut Alkitab adalah firman Allah yang begitu berkuasa, yang boleh mencipta segala sesuatu yang tidak ada. Dalam Kejadian kita sudah lihat firman itu bersama-sama dengan Allah, dan firman itu adalah Allah. Dia telah menciptakan segala sesuatu dan juga boleh memusnahkan segala sesuatu.
Jadi kalau pada zaman ini, zaman kerajaan Roma ni, pedang itu merupakan senjata peperangan yang digunakan oleh pahlawan perang, ya, untuk berperang atau mempertahankan diri juga, diri mereka. Tapi begitu juga dengan firman Tuhan, kita boleh gunakan untuk menyerang dan juga mempertahankan diri. Jadi dia yang memiliki firman ini sudah tentulah Tuhan kita Yesus Kristus yang sebagai juru selamat kita. Dan surat ini adalah daripada dia. Inilah pengirim surat. Ya. Jadi mari kita lihat dulu latar belakang kota Pergamus. Ya. Surat yang dituju kepada jemaah Pergamus ini daripada pasal isi kandungannya, dia menulis, penulis ini memperkenalkan diri dia sebagai dia yang berpedang bermata dua, dan dia di dalam pasal ayat yang seterusnya, dia sangat penulis surat ini sangat senang melihat iman, keteguhan iman jemaah di Pergamus. Dan pasal yang seterusnya, ya, pasal yang ke-13, pasal yang ke-14 sampai ke-16, namun dia juga meluahkan rasa tidak puas hatinya, ya, kepada jemaah di Pergamus kerana mereka sudah mengikuti ajaran yang salah, ajaran yang tidak betul, iaitu menjadi pengikut ajaran Balaim dan juga Nikolaus. Dan seterusnya dia memberi amaran kepada mereka supaya mereka bertobat daripada perbuatan mereka ini, dan sesiapa yang dapat bertobat, dan berjaya mempertahankan iman mereka sampai akhir, mereka nanti dia kata akan dibagi satu hadiah yang besar, itu mana dan juga batu putih yang tertulis nama. Jadi sebelum itu saudara, kita melihat dulu apakah itu kota Pergamus yang dimaksudkan, ya. Kota Pergamus adalah sebuah kota yang termasyhur pada ketika itu, pada zaman ini. Dia terletak di, saudara boleh tengok dalam map, dia terletak di sebelah utara, ya, di utara. Dan pada zaman kekuasaan Empire Rome, jadi kota ini sangat masyhur, ya. Kota ini terkenal dengan adanya perpustakaannya yang besar di sana. Dia mempunyai bangunan perubatan, ada teater, ya, teater untuk berhibur. Dan juga ini yang paling dahsyat, dia mempunyai banyak kuil, ya, tempat memuja berbagai dewa seperti dewa Zeus, dan juga yang paling dahsyat juga sekali, ya, mereka menyembah pemerintah Rom di sini. Mereka mendewakan itu Kaisar. Pemerintah Rom, mereka beribadah kepada pemerintah Rom. Jadi Pergamus ini juga dia merupakan pusat penyembahan dewa kesembuhan, ya. Ramai orang datang ke kota ini untuk mendapatkan penyembuhan. Kota Pergamus ini merupakan satu pusat agama rasmi semasa pemerintahan kerajaan Rom, dan tempat kedudukan penguasa dan pengadilan kerajaan pada zaman itu. Jadi pada zaman itu, rakyat yang beribadah kepada Kaisar, pemimpin Rom, mereka dianggap sebagai seorang warga negara yang taat. Seperti kita sekarang, kalau kita tunduk, mematuhi ketaatan mereka itu lain, ya. Mereka dituntut taat untuk apabila mereka menyembah Kaisar, beribadah kepada Kaisar, pembesar mereka. Jadi mereka dianggap taat. Tapi bagi orang Kristian di Pergamus pada masa itu juga, mereka ini dilabel sebagai pengkhianat
kerana mereka tidak mahu beribadah kepada kaisar. Walaupun sebenarnya mereka tidak menentang kaisar, cuma mereka tidak mahu menyembah, beribadah kepada kaisar. Jadi kota Pergamus dilambangkan si penulis surat ini sebagai takhta iblis, sebab kota ini penuh dengan penyembahan dewa-dewa dan penyembahan ibadah kepada kaisar. Yang ternyata sekali perbuatan ini adalah satu perbuatan yang menghujat Tuhan. Ya. Itulah serba sedikit tentang kota Pergamus pada zaman pemerintahan Empire Rome. Jadi mari kita melihat isi dan pengajaran surat daripada dia yang mempunyai pedang bermata dua ini, yaitu Yesus Kristus kepada jemaah di Pergamus. Jadi pada ayat yang ke-13, pada ayat yang ke-12, minta maaf. Dan tuliskanlah kepada malaikat jemaah di Pergamus, inilah firman Dia yang memakai pedang yang tajam yang bermata dua. Aku tahu di mana engkau diam, iaitu di sana, di tempat takhta iblis, dan engkau berpegang kepada namaku, dan engkau tidak menyangkal imanmu kepadaku. Juga tidak pada zaman Antipas, saksiku yang setia kepadaku, yang dibunuh di hadapan kamu, di mana iblis diam. Jadi Yesus memuji jemaah di Pergamus kerana kesetiaan mereka. Engkau berpegang kepada namaku, mereka mempunyai iman yang teguh kepada Kristus, walaupun mereka hidup dalam masyarakat yang penuh dosa, penuh dengan penyembahan dewa dan penginayaan. Walaupun mereka ditakutkan dengan pembunuhan seorang anggota mereka yang begitu setia kepada Kristus, yaitu Antipas, namun mereka tidak takut untuk terus beriman kepada Kristus. Jadi Antipas ini, saudara, dia adalah seorang yang setia kepada Kristus. Ya, di sini dalam surat dia kepada jemaah di Pergamus, dia sendiri yang mengatakan bahawa betapa setianya Antipas sehingga mati, ya, kepada Kristus. Jadi kalau saya cuba mencari di dalam Alkitab, Antipas ini memang tidak tertulis, tetapi saya Google, di dalam Google cari. Jadi menurut sejarah, benar atau tidak benar, menurut sejarah dia mati diseksa. Itu menurut Alkitab, ya. Dia mati diseksa. Kalau di dalam Google, kalau kita cari dalam Google, mungkin saudara boleh tengok, dia disimpan di dalam satu patung dan dibakar secara perlahan-lahan. Dia mati terseksa. Namun dia tetap tidak menyangkal keimanannya kepada Kristus. Tetapi yang lagi dahsyat sekali, ya, yang dahsyat sekali, dia diseksa di hadapan jemaah-jemaah di Pergamus. Bagaimana kalau kita melihat seorang kawan kita, rakan kita yang begitu setia kepada Kristus, dan dia ditangkap dan diseksa sebegitu, ya. Dan mungkin kita tertanya, "Oi, lepas ini mungkinkah aku?" Jadi ini sangat menakutkan, ya. Kalau mereka sangat menakutkan dan menghantui keadaan jemaah di Pergamus. Namun mereka tetap tidak berubah iman mereka kepada Kristus dalam kehidupan mereka. Jadi ternyata Tuhan, dia sangat senang dengan jemaah ini yang setia dan mempunyai iman teguh kepadanya, ya, kepada dia. Pada masa ini ternyata keimanan jemaat Pergamus diuji, dan mereka ternyata berjaya dan dalam ujian ini. Mereka terus tetap setia, mereka tidak takut, dan mereka tetap beribadah kepada Kristus. Mereka tidak akan menyembah dewa-dewa, mereka tidak akan menyembah kaisar,
beribadah kepada Kaisar, namun mereka tetap setia kepada Kristus. Jadi cuba kita bayangkan diri kita berada pada zaman ini. Kalau kita berada pada zaman mereka ini ditakut-takuti, apakah kita sanggup menghadapi penganiayaan sedemikian? Ya, satu ancaman dan juga godaan kehidupan masyarakat yang penuh dengan dosa. Walaupun padahal pada zaman kita sekarang, ya, ramai orang Kristian yang membuang iman mereka daripada Kristus hanya disebabkan oleh sedikit tekanan kehidupan, ya, di dalam masyarakat dan pemerintahan kita. Mungkin melalui sistem pentadbiran negara, atau sebagai contohnya dari segi kebebasan beragama. Contoh dari segi perlembagaannya, kita memang bebas untuk menganuti apa-apa kepercayaan kita. Tetapi dari segi penguatkuasaannya, banyak pula yang kita tidak boleh buat. Tetapi ini tidaklah seteruk mana kalau dibandingkan dengan penganiayaan pada zaman jemaat di Pergamus. Dan ini pun pada masa kita sekarang ramai yang sudah lemah imannya, dan setengah mereka ada juga yang sudah mengubah iman mereka, berpaling daripada Kristus. Jadi kita juga menghadapi godaan dan pujukan melalui sistem pendidikan dan sebagainya. Kita memang tidak boleh lari daripada penganiayaan mungkin kecil, ya, penganiayaan yang kita alami kalau dibandingkan dengan jemaat-jemaat di Pergamus ini. Tetapi kita mesti tahu bahawa Kristus sangat menyenangi kesetiaan, ketaatan kita melalui iman kita yang kukuh kepada Dia. Ya. Mereka yang menang akan mendapat upah yang besar. Itu kata janji Dia. Ya. Seperti yang dijanjikan Dia pada ayat yang ke-17 nanti. Mari kita lihat. Kita juga pernah belajar tentang nasihat Rasul Paulus kepada jemaat di Roma, ya, kerana kamu berharap kepada Tuhan, bersukacitalah, bersabar semasa mengalami kesusahan, dan berdoalah sentiasa. Mungkin kita rasa tertekan, tetapi kita tetap terus bersabar dan sentiasa berdoa supaya diberi kekuatan untuk keteguhan iman kita. Sebab ternyata, ya, Kristus sangat mengkehendaki kita setia kepada Dia melalui iman kita yang benar. Pada ayat yang ke-14 hingga 15, tetapi aku mempunyai beberapa keberatan terhadap engkau. Di antaramu ada beberapa orang yang menganut ajaran Balaim, yang memberi nasihat kepada Balak untuk menyesatkan orang Israel supaya mereka makan persembahan berhala dan berbuat zina. Demikian juga ada padamu seorang yang berpegang kepada ajaran pengikut Nikolaus. Namun Kristus menegur jemaat di Pergamus kerana di dalam ketaatan mereka kepada Kristus, ada juga di antara mereka yang sudah terpesong iman mereka, gaya hidup mereka, ya, sudah terpesong. Oleh kerana mereka yang ada yang membawa ajaran yang sesat, iaitu ajaran Balaim, yang mengajar mereka tetap boleh beriman kepada Kristus tetapi tidak apa-apa untuk berzina dan makan makanan persembahan berhala. Kalau kita lihat di dalam Perjanjian Lama, dalam Bilangan 22-23, kita tahu latar belakang apakah ajaran Balaim ini, ya. Jadi pada masa itu ada satu orang raja yang bernama Raja Balak, yang merupakan seorang raja bangsa Moab yang takut kepada bangsa Israel. Dia sudah risau sebab
dia dengar bangsa Israel ini banyak mengalahkan raja-raja ya di dalam beberapa pertempuran. Ini semasa kisah umat Israel di dalam perjalanan ke tanah perjanjian ya bersama Musa. Semasa selepas mereka keluar daripada Mesir ya. Oleh itu Raja Moab ini, Raja Balak ini memohon pertolongan daripada Balaim untuk dengan memberi ganjaran emas, perak, hadiah-hadiah yang lumayan kepada Balaim untuk mengutuk umat Israel. Balaim ini merupakan seorang nabi Allah yang secara bibirnya menolak permintaan Balak, tetapi reaksi atau perbuatannya sebenarnya menasihati Balak untuk memusnahkan umat Israel. Kita boleh katakan bahawa Balaim ini merupakan seorang nabi palsu. Nabi palsu. Dia menyuruh Balak membina mezbah untuk tujuan mengetahui bahawa adakah Tuhan membenarkan Balak mengalahkan umat Israel. Dah sampai ketiga kalinya, tetapi akhirnya Tuhan tetap menyebelahi umat Israel. Ya, inilah perbuatan Balak. Dia secara perkataan dia percaya, dia seolah-olah dia taat kepada Tuhan, tetapi perbuatan dia itu sebenarnya sudah menentang Tuhan. Ya, itulah sedikit konsep ajaran yang dibawa kepada jemaat di Pergamos ini. Jadi sebagai contohnya lah ya, Tuhan sangat mengasihi kita. Andai kita kata kita melakukan dosa, ianya membuat Tuhan lebih kasih kepada kita. Itu salah satu contoh ajaran-ajaran yang sebegini. Ini satu ajaran yang sudah tidak betul di dalam Kristus. Mereka cuba menyesatkan umat Kristen pada masa itu. Ini mereka cuba menyesatkan pengikut-pengikut Kristus di Pergamos pada masa itu. Dan ramai juga orang-orang jemaah di Pergamos yang sudah menerima Kristus terpengaruh dengan ajaran ini dan mereka mengikuti ajaran ini. Begitu juga dengan ajaran Nikolus. Ajaran Nikolus ini kita boleh lihat dalam namanya ada disebut di dalam Kisah Rasul 6. Ajaran Nikolus ini mengajar mereka tetap beriman kepada Kristus dan tetap diperbolehkan melakukan tradisi budaya lama mereka. Dalam Kisah Para Rasul 6, Nikolus ini adalah seorang penganut agama Yahudi pada mulanya dari Antioquia dan akhirnya dia menjadi umat Kristus. Tetapi Nikolus mengajarkan ajaran yang tadilah, tidak apa beribadah kepada Yesus, tetapi boleh juga melakukan tradisi budaya. Jadi ternyata di dalam Wahyu ini, surat Kristus kepada jemaah di Pergamos ini, ternyata dia tidak suka kepada ajaran Nikolus. Dia sangat membenci ajaran Nikolus ini sebab memang sudah tidak benar. Boleh melakukan tradisi budaya, boleh berzina, boleh membuat penyembahan berhala dan juga menerima Kristus sebagai Tuhan dan juru selamat mereka. Jadi maka apabila kita sudah menerima Kristus dan beriman kepadanya, maka hanya kehendak Dia sajalah yang perlu kita perbuat sebagai bukti pengakuan iman kita. Tidak ada menduakan, tidak ada sembah Kristus, boleh juga buat menyembah ini. Mereka ini adalah pengajar palsu yang mengajar bahawa iman kepada Kristus dan kehidupan berdosa boleh berjalan bersama-sama. Nah, inilah yang mempengaruhi, yang diikut oleh setengah jemaah di Pergamos ini. Mereka beriman kepada Kristus, tetapi kehidupan berdosa juga mereka lakukan dan ini boleh berjalan bersama-sama. Jadi sudah tentu ajaran yang begini sangat
sangat senang diterima di dalam keadaan kehidupan yang penuh dengan penginayaan ataupun penuh dengan godaan di kota Pergamos ini. Ya. Seseolah mereka mau menyenangkan hati kedua belah pihak, yaitu Tuhan dan juga kehendak dunia. Ya. Jadi ternyata Kristus tidak menyukai perbuatan sebegini. Kita mesti ingat perintah Tuhan yang terutama. Ya, kasihilah Tuhan Allahmu dengan segenap jiwamu dan dengan segenap akal budimu. Ya, ini di dalam Injil, dalam Injil Matius ada tertulis ini. Dalam perintah hukum Tuhan yang pertama pun, ya, hanya beribadah kepada Tuhan Allah sahaja. Ya. Jadi mana mungkin Tuhan mau kita menduakan kesetiaan kita kepada Dia, ya. Aku akan memerangi mereka dengan pedang di mulutku ini. Ini amaran yang sangat keras jika mereka tidak bertobat. Kristus akan menghapuskan mereka, ya, dengan pedang, yang dengan firman-Nya, ya. Firman Tuhan sangat berkuasa, Dia boleh hapus, dan mereka akan tidak akan mendapat keselamatan. Mereka akan memperolehi kematian yang kekal bagi mereka-mereka yang yang mengikuti ajaran yang sebegini. Jadi kehidupan sebegini tetap ada di dalam kehidupan manusia pada zaman kita sekarang. Ya. Ada, saudara, ramai lagi orang Kristian di dunia ini yang sebegini. Ya. Ramai orang Kristian pada zaman ini masih tidak dapat melepasi pegangan budaya lama. Sebagai contoh, masih juga terlibat dengan pesta pora. Walaupun selalu turun ke gereja, beribadah, menyembah Kristus, menyanyi-nyanyi, berdoa, tetapi apabila ada pesta pora atau dalam setiap upacara, mereka juga ikut. Ada juga yang ialah kalau ada upacara, mungkin nenek moyang kita membuat upacara yang penyembahan berhala, juga sama-sama makan di situ, ya, dalam acara itu, ya, dan sebagainya lah, ya. Mengaku diri Kristian, tetapi kehidupan masih juga boleh melakukan perbuatan yang bertentangan dengan perintah Tuhan. Dengan kata lain, kita menduakan kesetiaan kita kepada Tuhan, kita setia kepada dunia dan setia kepada Kristus. Seolah-olahnya sebegitu, ya. Lalu, namun Tuhan ternyata, ya, Tuhan ternyata tidak menyukai perbuatan ini, dan Dia akan tidak akan berkompromi, ya, dengan perbuatan jemaat sebegini, ya. Dan namun Tuhan di dalam suratnya masih juga, ya, berseru, Dia berseru kepada jemaat yang sebegini. Dia kata, segeralah bertobat. Nah, ini adalah satu seruan dalam ayat 14 hingga 15. Ada dalam ayat yang ke-16, ya, dalam ayat yang ke-16, sebab itu bertobatlah. Jika tidak demikian, aku akan segera datang kepadamu dan aku akan memerangi mereka dengan pedang di mulutku ini. Ini adalah seruan untuk bertobat kepada jemaat yang sedemikian oleh Kristus. Ya, ya. Jika mereka tidak mahu dimusnahkan, bertobatlah. Bertobat adalah satu kewajiban bagi jemaat dan masyarakat jika tidak mahu menerima hukuman dari Tuhan. Yesus tidak akan bertoleransi terhadap jemaatnya jika mereka melakukan dosa sedemikian. Jadi bagi mereka yang mendengar dan sedar akan dosa mereka, mereka yang bertelinga dan juga taat kepadanya sehingga akhir hayat, Tuhan menjanjikan keselamatan kepada mereka. Aku akan kuberikan satu makanan yang diberi oleh Tuhan. Dia turun dari langit, jatuh dari langit,
untuk makanan umat Israel pada masa itu, umat Israel. Sebab umat Israel mereka tiada makanan, mereka merungut. Mereka merungut, sudah tidak makan daging lembu, sudah tidak makan daging kambing. Jadi Tuhan mendengar rungutan mereka dan memberi mereka makanan yang dari syurga ini, mana. Nah, ini latar belakang. Dalam itu kita boleh lihat dalam Keluaran yang ke-16. Jadi Kristus memberi maksud, makna ini berarti satu makanan yang menghidupkan, satu kehidupan, kehidupan yang kekal kepada mereka yang bertobat dari dosa dan juga hidup sesuai dengan iman, kesetiaan, kepercayaan yang benar. Dan aku akan mengurniakan kepadanya batu putih yang di atasnya tertulis nama baru yang tidak diketahui oleh sesiapa pun selain oleh yang menerimanya. Nah, batu putih ini menunjukkan satu perumpamaan, yaitu kemenangan kita ke atas dosa. Dan batu putih ini diumpamakan sebagai tiket untuk kita masuk ke kerajaan surga, kepada yang teguh imannya sampai akhir, yang bertobat, yang imannya teguh sampai akhir, walaupun dalam hidup dalam ketakutan, penganiayaan, dalam godaan dosa, namun mereka tetap bertahan, maka mereka akan memperolehi satu kehidupan yang sempurna dan kekal di kerajaan Tuhan suatu hari nanti. Jadi pada masa ini kita mendengar firman Tuhan dan ditegur oleh firman-Nya. Kita mesti bersyukur sebab kita sempat mendengar teguran Tuhan, dan cepat-cepatlah kita bertobat. Kalau Tuhan, kita mendengar firman Tuhan yang disampaikan oleh reverend kita ataupun pastor-pastor kita, ataupun firman Tuhan yang dikongsikan oleh rakan-rakan kita, saudara-saudara kita, lalu kita rasa tersentuh mendengar firman-Nya. Mungkin dia telah menegur kita, rasa ditegur oleh firman-Nya, maka cepat-cepatlah kita sedar dan bertobat. Sebab hanya pertobatan itu satu yang sangat dikehendaki oleh Tuhan sebelum kita terlambat, supaya kita boleh mendapat hadiah yang dijanjikan seperti yang Kristus sampaikan, tulis dalam suratnya kepada jemaat di Pergamus ini. Jadi sebagai manusia kita memang susah untuk tidak berdosa. Susah betul kita ini untuk tidak melakukan dosa. Tetapi kalau kita sudah sadar bahawa perbuatan kita itu sebenarnya berdosa, Tuhan sudah tegur, maka cepat-cepatlah kita bertobat dan ke jalan yang terbaik, bersesuaian dengan firman Tuhan. Jadi saudara, aplikasinya kepada kita hari ini ada satu pertanyaan. Yang pertama, adakah saya ada ciri-ciri seperti jemaat di Pergamus ini? Saya percaya kepada Kristus, saya selalu turun ke gereja, saya selalu berdoa, saya selalu membaca Alkitab, saya selalu sharing, tapi juga saya juga mengikuti kehidupan dunia. Saya berpesta pora, saya menyembah berhala, percaya lagi kepada dukun-dukun, dan sebagainya. Adakah kehidupan saya sebegitu, ataupun saya masih lagi juga melakukan dosa, melakukan ini, melakukan itu, perbuatan-perbuatan berdosa, dan adakah saya seperti begini? Kalau tidak ada, bagus, kita puji Tuhan. Memang tidak ada pun saya rasa di antara jemaat-jemaat kita. Tetapi kalau seandainya kita sedar atau ada, jadi ruang untuk bertobat itu tetap ada selagi kita masih hidup di dunia. Jangan kita terlambat, saudara. Yang ketiga, berwaspadalah dengan ajaran palsu. Seperti jemaat di Pergamus, mereka senang untuk menerima ajaran-ajaran palsu ini.
marilah kita berwaspada dan mempersiapkan diri kita dengan pengetahuan Alkitab yang benar, supaya kita tidak mudah tertipu. Kita boleh membezakan yang mana original dan yang mana yang palsu. Saudara, mari kita berdoa. Tuhan, Bapa kami yang ada di syurga, terima kasih Tuhan untuk firman-Mu yang telah kami pelajari. Tuhan, yang telah mendidik kami supaya kami terus tetap setia sehingga akhir hayat, walau apapun rintangan dugaan yang melanda kehidupan kami Tuhan. Begitu juga Tuhan, supaya kami jangan terpesong oleh ajaran-ajaran yang tidak benar, yang coba memesongkan iman kami Tuhan dan menipu kesetiaan kami Tuhan. Terima kasih Bapa kami di syurga. Di dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami berdoa. Amin. Sia-sialah semua bila hidupmu tak percaya pada Yesus Tuhanmu yang telah mati bagi dosamu. Semuanya kan sirna yang kau dapat di dalam dunia, bagai sekam yang kering ditiup angin hilang selamanya. Menjadi langit bagai sang surya yang ditutupi gelapnya malam. Seperti itulah hidupmu bila kau tak percaya padanya. Semuanya kan sirna yang kau dapat di dalam dunia, bagai sekam yang kering ditiup angin hilang selamanya. Menjadi langit bagai sang surya yang ditutupi gelapnya malam. Seperti itulah hidupmu bila kau tak percaya padanya. Bye.
seperti itulah hidupmu bila kau tak percaya padanya. Seperti itulah hidupmu bila kau tak percaya padanya. Kita bersama-sama di dalam pengakuan iman Naisin. Aku percaya kepada satu Tuhan, Bapa yang Maha Kuasa, pencipta langit dan bumi, segala yang kelihatan dan yang tak kelihatan, dan kepada satu Tuhan, Yesus Kristus, Anak Tuhan yang tunggal, yang lahir dari Sang Bapa sebelum ada segala zaman, Tuhan dari Tuhan, terang dari terang, Tuhan yang sejati dari Tuhan yang sejati, dipernakan bukan dibuat, sehakikat dengan Sang Bapa, yang dengan perantaranya segala sesuatu dibuat, yang telah turun dari surga untuk kita manusia dan untuk keselamatan kita, dan yang menjadi daging oleh Roh Kudus dari anak darah Maria, dan menjadi manusia yang diserahkan bagi kita di bawah permintaan Pilatus Pilatus, menderita, mati dan dikuburkan, yang bangkit pada hari ketiga sesuai dengan isi kitab-kitab, dan naik ke surga yang duduk di sebelah kanan Sang Bapa, dan akan datang kembali dengan kemuliaan untuk menghakimi orang yang hidup dan yang mati, yang kerajaannya takkan berakhir. Aku percaya kepada Roh Kudus, Tuhan yang menghidupkan, yang keluar dari Sang Bapa dan Sang Anak, yang bersama-sama dengan Sang Bapa dan Sang Anak disembah dan dimuliakan, yang telah berfirman dengan perantaran para nabi. Aku percaya satu gereja yang kudus, yang am dan rasuli. Aku mengaku satu baptisan untuk pengampunan dosa. Aku menantikan kebangkitan orang mati dan kehidupan di zaman yang akan datang. Amin. Shalom untuk semua jemaat Tuhan yang bersama-sama dalam kebaktian online ini di PBM St. Mary. Ini waktunya untuk kita masuk dalam ruangan doa, di dalam doa syafaat. Dan sekiranya ada bahan doa yang anda ingin doakan sama-sama, inilah waktu yang sesuai. Dan sekiranya mungkin ada juga beban yang anda rasa yang perlu didoakan, inilah waktu yang tepat untuk kita bersama-sama dalam doa syafaat. Jadi mari kita berdoa. Oh haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, haleluya. Bapa kami yang di syurga, terima kasih untuk segala kesempatan, segala kebaikan-Mu, segala pimpinan, penyertaan-Mu Tuhan dalam kehidupan kami selama ini. Kami mengucap syukur kerana pada minggu ini kami dapat bersama-sama lagi dengan saudara-saudari kami dalam Kristus untuk berbakti secara dalam talian pada kesempatan dan hari ini ya Bapa. Tuhan, kami mau naikkan pujian syukur kami kepada Engkau ya Bapa, kerana Engkau telah memimpin kami, menyertai kami sepanjang minggu ini. Kami percaya perkara yang terjadi dalam kehidupan kami adalah kehendak-Mu, dan perkara yang berlaku sepanjang minggu ini adalah rencana daripada Engkau ya Bapa. Tuhan Yesus, kami datang kepadamu pada waktu ini, di saat ini dan kesempatan ini Tuhan, untuk berhadapan dengan Engkau sekali lagi ya Bapa di dalam doa kami. Tapi sebelum itu Tuhan, kami mohon pada saat ini, sekiranya ada dosa, pelanggaran yang telah kami lakukan secara sengaja maupun tidak sengaja ya Bapa, kami berdoa pada saat ini ya Bapa, dan datang di hadapan Engkau. Sucikan, kuduskan hati kami ini dengan kuasa darah-Mu, kerana Engkau telah mati di atas kayu salib untuk menebus dosa kami, dosa umat manusia. Kami tahu ya Bapa, kami adalah manusia yang penuh dengan kesilapan, penuh dengan pelanggaran. Tapi kami percaya hanya dengan kuasa darah-Mu, hanya dengan melalui nama-Mu Yesus Kristus, semua dosa kami, pelanggaran kami, kesalahan kami diampuni dan disucikan dengan kuasa darah-Mu. Terpuji, termulialah Engkau ya Bapa.
Tuhan, pada waktu ini kami mahu datang di hadapan Engkau dan membawa doa-doa kami. Kami berdoa Tuhan pada waktu ini untuk semua umat Tuhan dan semua manusia yang ada di muka bumi ini. Kerana inilah juga kami bersama-sama berganding bahu berhadapan dengan cubaan ataupun pandemik COVID-19 yang berlaku di seluruh dunia. Tuhan, kami tahu, kami percaya pada waktu ini ramai juga barisan hadapan yang telah pun bertungkus lumus untuk memerangi COVID-19, bahkan membantu pesakit yang dirawat ya Bapa, dan mereka dalam keadaan yang cukup penat untuk melakukan tanggungjawab itu. Tetapi Tuhan, pada waktu ini kami berdoa supaya kami berganding bahu, bukan saya dalam kalangan barisan hadapan, tetapi juga semua masyarakat untuk bersama-sama mengekang penularan COVID-19 ini ya Bapa. Tuhan Yesus, kami berdoa untuk negara kami Malaysia, supaya semua mereka yang bertindak, mereka yang bertugas, mereka yang melaksanakan, mereka yang bertungkus lumus dan bertarung nyawa untuk memerangi COVID-19 ini diberikan kesihatan yang baik, diberikan perlindungan daripada Engkau ya Bapa. Tuhan Yesus, ini juga merupakan peluang kami untuk membawa mereka Tuhan ke dalam tangan-Mu, supaya Engkau pakai mereka dalam pekerjaan mereka, Engkau memberikan mereka hikmat supaya dapat bersama-sama membantu masyarakat yang terjejas dan semua kami ya Tuhan dalam membenteras dan juga mengekang COVID-19 ini ya Bapa. Tuhan, kami juga berdoa untuk mereka yang menjaga pentadbiran negara kami, supaya perkara-perkara yang perlu didahului khususnya dalam kalangan rakyat itu terus dapat diutamakannya Tuhan. Segala pertelingkahan ataupun ketidaksaling fahaman antara politik ini Tuhan juga dapat diredakan, dan kami percaya semuanya itu Tuhan akan Engkau campur tangan dan Engkau sendiri yang memberikan mereka hikmat supaya dapat melakukan tanggungjawab mereka sebagai wakil rakyat atau ahli politik yang telus, amanah dan bukannya untuk kuasa semata-mata. Bapa kami syurga, kami berdoa pada saat ini Tuhan, supaya setiap mereka ini ya Bapa terus juga diberikan hikmat, kebijaksanaan untuk membawa negara kami. Apatah lagi setelah berhadapan dengan pandemik COVID-19, banyak cabaran yang dilalui khususnya dari segi kesihatan, ekonomi dan juga pentadbiran ya Tuhan. Kami percaya agar dengan pimpinan dan campur tangan daripada Engkau Tuhan, semuanya ini dapat diselesaikan dengan secepat mungkin dan kami bersama-sama melalui ya Bapa. Tuhan Yesus, kami berdoa untuk gereja khususnya di St. Mary. Kami berdoa untuk setiap jemaat-Mu Tuhan supaya diberikan perlindungan, diberikan juga kesihatan yang baik. Begitu juga untuk anak-anak-Mu Tuhan, hamba-hamba-Mu Tuhan yang melayani di St. Mary. Kami berdoa supaya mereka juga diberikan hikmat, terus diberikan perlindungan bersama dengan keluarga mereka walaupun berhadapan dengan pandemik COVID-19. Tapi kami percaya tiada halangan untuk kami terus memuji menyembah Engkau, tiada halangan untuk hamba-hamba-Mu Tuhan terus bekerja di ladang-Mu ya Tuhan. Bapa kami syurga, kami juga berdoa untuk semua jemaat supaya kami juga terus dilindungi, kami diberikan berkat walaupun kami tidak dapat datang ke rumah-Mu Tuhan secara fizikal, tapi kami datang kepada Engkau Tuhan secara rohani kami untuk memuji menyembah Engkau, berdoa untuk merenungkan firman-Mu Tuhan dan bersama-sama berdiam di dalam hadirat Engkau ya Bapa. Tuhan Yesus, kami berdoa pada waktu ini juga Tuhan, khususnya untuk keluarga kami yang berada di kampung, khususnya di Sabah dan Sarawak. Kami yang berjauhan daripada keluarga kami ini Tuhan, sudah pasti mempunyai kerisauan kerana berjauhan dan tidak dapat untuk berjumpa disebabkan COVID-19 ini. Tapi kami percaya dan kami tahu Engkau melihat setiap hamba-Mu Tuhan, setiap anak-anak-Mu Tuhan, ahli keluarga kami, supaya terus dilindungi, diberikan kesihatan yang baik, diberikan perlindungan yang baik ya Bapa. Dan kami percaya khususnya di negeri Sabah yang pada waktu ini juga semakin hari mendapat ataupun mencatatkan kes tertinggi COVID-19, kami mahu serahkan itu Tuhan ke dalam tangan-Mu supaya perkara ini juga Tuhan dapat kami kekang sama-sama dan kes itu akan berkurangan dari hari ke hari. Kami berdoa untuk setiap
anak-anakmu Tuhan yang menerima rawatan di hospital disebabkan COVID-19 ini, agar diberikan kesembuhan dengan secepatnya, dan mereka juga Tuhan dilindungi daripada segala sakit penyakit yang mereka hadapi ya Tuhan. Tuhan, kami berdoa khususnya untuk setiap hamba-hamba-Mu Tuhan yang bertungkus lumus untuk merawat pesakit COVID-19 di negeri Sabah, bahkan di tempat-tempat yang lain, supaya mereka juga diberikan kekuatan fizikal, kekuatan emosi juga Tuhan, kerana mereka begitu penat dan bertungkus lumus bekerja 24 jam untuk memastikan semua pelindungan, semua pesakit dapat mendapat rawatan yang sebaik mungkin. Bapa, inilah doa-doa kami yang kami bawa bersama-sama di hadapan Engkau ya Tuhan. Kami percaya segala sesuatu akan Engkau jawab sesuai dengan rencana-Mu, sesuai dengan kehendak-Mu, sesuai juga dengan cara-Mu Tuhan. Kami mahu bawa doa-doa kami ini Tuhan, bahkan doa yang dibawa bersama-sama dengan rakan-rakan kami pada waktu ini, supaya setiap apa yang kami doakan ini juga Tuhan merupakan perkara yang saling menguatkan antara kami dan mereka yang lainnya Bapa. Terpuji, termulialah Engkau Tuhan, segala hormat, segala kemuliaan, pujian dan syukur kami Tuhan, kami mau serahkan kembali kepada Engkau, dan kami mau serahkan semua doa kami Tuhan hanya di dalam tangan-Mu, Yesus Kristus, Tuhan dan Juru Selamat kami yang hidup. Kami sudah berdoa dan mengucap syukur. Amin. Baik, terima kasih untuk semua jemaat Tuhan. Kita jumpa lagi. Tuhan memberkati. Hukum-hukum Allah. Dengarlah apa yang dikatakan oleh Tuhan kita Yesus Kristus. Kamu harus mengasihi Tuhan Allahmu dengan segenap hatimu, dan dengan segenap jiwamu, dan dengan segenap akal budimu, dan dengan segenap kekuatanmu. Ini adalah hukum yang pertama. Hukum yang kedua ialah kasihilah sesamamu manusia seperti dirimu sendiri. Tidak ada hukum lain yang lebih utama daripada kedua hukum ini. Bersama-sama, Tuhan kasihanilah kami dan tuliskan semua hukum ini dalam hati kami. Saudara-saudari, jemaat yang dikasihi dalam Yesus Kristus, salah satu sebab utama kita kehilangan kemudian Tuhan dalam hidup kita, kehilangan perhubungan yang baik dengan Tuhan, dan doa kita tidak didengar oleh Tuhan, adalah karena dosa-dosa kita. Jadi sangat perlu kita datang sebagai jemaat bersama-sama, mohon pengampunan daripada Tuhan pada pagi ini. Mari kita sama-sama. Yahweh yang penuh belas kasihan, Bapa kami di sorga, pencipta kami dan hakim kami, kami telah berdosa terhadap Engkau dan terhadap sesama manusia, baik dalam fikiran, perkataan, dan perbuatan, melalui kelalaian, kelemahan, dan kesalahan yang disengajakan. Kami sekarang bertobat dan benar-benar menyesal sebab kesalahan kami. Bapa, ampunilah kami demi anak-Mu Yesus Kristus yang telah mati untuk kami. Kuatkanlah kami supaya dapat mengasihi dan mentaati-Mu dalam kehidupan yang baru, melalui Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Tuhan yang Maha Kuasa mengasihi kita, membebaskan kita dari segala dosa kita melalui Yesus Kristus Tuhan kita. Dia menguatkan kita untuk pelayanannya dengan kuasa Roh Kudus dan memelihara kita dalam kehidupan yang kekal. Amin. Mari menyatakan doa Tuhan di dalam lagu. Kami yang ada di surga, dimuliakanlah nama-Mu. Datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu di atas bumi seperti di dalam surga. Berilah kami rezeki pada hari ini, dan ampunilah kesalahan kami, seperti kami pun mengampuni yang bersalah pada kami. Janganlah masukkan kami ke dalam pencobaan,
karena Engkaulah yang mempunyai kerajaan, kuasa, dan kemuliaan sekarang sampai selama-lamanya. Amin. Kita bersama di dalam doa syukur. Tuhan kekal Bapa kami yang di surga, kami mengucap terima kasih kepadamu yang telah menerima kami sebagai anggota-anggota hidup anak-Mu, Yesus Kristus penyelamat kami. Kami mengucap terima kasih kepadamu yang telah memberi kami makanan rohani di dalam sakramen tubuh dan darahnya. Sekarang utuskanlah kami ke dalam dunia dengan damai dan kurniakanlah kami kekuatan hati untuk mengasihi dan melayani Engkau dengan sukacita dan hati yang ikhlas. Amin. Kita sudah sampai di penghujung ibadah kita. Nah, sebelum kita menerima doa berkat dan kesyukuran, ada beberapa perkara yang perlu diumumkan bagi kita, saudara. Sangat berkaitan dengan apa yang sedang berlaku dalam negara kita. Sebagai gereja, kita tetap bergereja dan kita tetap juga melayani Tuhan dalam apapun cara. Walaupun iblis dan dunia berusaha untuk menghalang kita melayani Tuhan, terutamanya dalam kebaktian di gereja, tetapi kita tetap boleh bersama di dalam online. Jadi saya percaya dan sangat yakin seluruh jemaat ataupun kenalan-kenalan kita yang sentiasa ikut kebaktian pelayanan bahasa Malaysia di Saint Mary, dimanapun kamu berada, saya percaya kamu ternanti-nanti hari Ahad untuk ikut kebaktian, mendapat berkat daripada Tuhan, sebab hari Ahad adalah hari kita bersama-sama, melupakan segala kekhawatiran kita, melupakan segala kepenatan kita, datang bersyukur pada Tuhan. Jadi salam berjumpa bagi kamu yang bersama dengan kita di online pada pagi ini. Ya, jika kamu orang yang baru mengikuti dalam online, salam berkenalan dengan kamu, dan di dalam Facebook Saint Mary kamu boleh ikuti perkembangan kami di PBM dan apa aktiviti kita di sana. Jadi salam berjumpa dengan kita semua. Yang pertama kali, sekali lagi, saya tidak habis-habis mengucapkan terima kasih kepada semua yang terlibat menjayakan kebaktian online kita. Jadi salam Tuhan bersama dengan kamu, berkat Tuhan bersama dengan kamu, dan Tuhan akan melakukan yang terbaik melalui kamu untuk memberkati orang lain. Jadi jemaat yang dikasihi Yesus Kristus, memandangkan kita sudah 10 bulan tidak dapat beribadah di gereja, maka sukar sekali bagi kita untuk bertemu. Jadi saya menggalakkan semua jemaat aktifkan diri di dalam WhatsApp untuk berhubungan di antara satu dengan yang lain, dan beri salam dan kabar antara satu dengan yang lain, dan berdoa di antara satu dengan dalam WhatsApp. Dan kiranya melalui teknologi seperti ini kita tetap bergereja di dalam apapun channelnya. Jadi saya harap kita akan terus aktif dalam iman kita, dalam keadaan apapun kita. Di dalam masa pandemik ini, saudara, kita masih menanti green light daripada pihak berkuasa bila akan dilonggarkan pergerakan ini kepada kita, sehingga kita boleh kembali lagi ke gereja. Walaupun 3 minggu yang lalu kita sudah mulai di gereja dengan jumlah yang had, tetapi oleh karena peningkatan penularan COVID-19 ini lagi, maka kita disekat lagi, jadi kita kembali kepada online. Jadi kita memang berharap dalam masa terdekat ini kita akan kembali ke gereja. Jadi mari kita sama-sama mempersiapkan diri kita dalam banyak masa yang tertentu ini, sebab masa-masa yang kita alami pada hari ini adalah masa-masa yang telah ditentukan oleh Tuhan dalam firman-Nya. Jadi kita sebagai orang Kristen, sebagai orang percaya kepada Yesus, kita harus sentiasa bersiap sedia untuk kedatangan Tuhan yang kedua kali dalam apapun keadaan. Jadi saudara, sampai di sini saja pengumuman dan pembaruan bagi kita pada Ahad ini. Kita akan memberitahu hal-hal yang terkini melalui WhatsApp kita ataupun dalam Facebook kita. Jadi terima kasih karena Anda menyertai kebaktian pada pagi ini. Tuhan memberkati kita semua. Amin. Haleluya, mari kita mengangkat bersama-sama
lagu ini oleh darah anak domba. Berikan sorak-sorai. Sekarang telah tiba keselamatan dan kuasa dan pemerintahan Allah kita. Kuasa Dia yang diurapinya, karena telah dilemparkannya para pendakwa kita. Oleh darah anak domba, oleh kesaksian kita, iblis dikalahkan, kuasanya dihancurkan oleh darah anak domba. Sekarang telah tiba keselamatan dan kuasa dan pemerintahan Allah kita. Kuasa Dia yang diurapinya, karena telah dilemparkannya para pendakwa kita. Oleh darah anak domba, oleh kesaksian kita, iblis dikalahkan, kuasanya dihancurkan oleh darah anak domba. Oleh darah anak domba, oleh kesaksian kita, iblis dikalahkan, kuasanya dihancurkan oleh darah anak domba. Oleh darah anak, oleh darah anak, oleh darah anak domba. Haleluya. Berikan kemuliaan bagi Tuhan. Tuhan memberkati. Jemaat yang dikasihi Yesus Kristus, sebelum kita bersurai daripada tempat kita masing-masing, mari menerima doa berkat dan juga kata-kata pengutusan. Doa berkat. Sentosa Tuhan yang melebihi pengertian manusia, memeliharakan hati dan jiwa kamu di dalam pengetahuan dan kasih Tuhan dan anaknya Yesus Kristus Tuhan kita. Dan berkat Tuhan yang Maha Berkuasa, Bapa, Anak, dan Roh Kudus beserta dengan kamu dan tinggal serta dengan kamu sampai selama-lamanya. Amin. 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 Terimalah kata-kata pengutusan. Pergilah dengan damai sejahtera dan layanilah Tuhan sama-sama dalam nama Kristus. Amin. Jadi, jemaat, kita jumpa lagi online minggu hadapan. Haleluya. Amin. Tanda telah nyata, hujan akhir telah tiba. Allah sedang melawan umatnya. Ladang telah menguning, siap untuk dituai. Banyak jiwa menanti uluran tangan kita. Tuailah, tuailah sekarang. Nyatakan kemuliaan-Nya pada segala bangsa, biar kuasa-Nya dinyatakan berlimpah. Bangkitlah, bangkitlah gereja Tuhan, pandang sekelilingmu.